Кӕлӕддзаг бӕстыхайы ныхмӕ ног райдзаст бирӕуӕладзыгон хӕдзар федералон программӕ «Сейсмикӕ-йы фӕлгӕты дыууӕ азмӕ Дзӕуджыхъӕуы Тельманы номыл уынджы сарӕзтой 8 баллы зӕххынкъуыстӕн чи бафӕраздзӕн, ахӕм хӕдзар. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фӕндзай фатеримӕ фондзуӕладзыгон хӕдзар. 2010 азӕй нырмӕ Тельманы номыл уынджы цы хӕдзар арӕзтой, уый лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сентябры. Пъланмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдаиккой ацы азы декабры. Фӕлӕ зӕрдӕргъӕвд кусджыты фӕрцы хӕдзар сцӕттӕ уыдзӕн афонӕй раздӕр. Ацы хӕдзары бынаты раздӕр уыди ам дӕр фондзуӕладзыгон хӕдзар, фӕлӕ уыдис тынг ӕвзӕр уавӕры, йӕ къултӕ ныффӕстытӕ сты, ныскъуыдтӕ сты. Йӕ ныххафтам ӕмӕ йӕ бынаты райдыдтам ног хӕдзар аразын. Бацархайдтам, цӕмӕй йӕ гыццыл раздӕр сыздават кӕнӕм, нӕ зӕрдӕ ис мӕнӕ ирын сентябры сыздават кӕнын. Хӕдзары ис ӕртӕ подъезды, ныридӕгӕн уал фесты хӕдзары сӕр электрон тыхы системӕ, монтаж ӕмӕ мидӕггаг куыстытӕ. Уыимӕ ма архайынц хӕдзары алфамблӕйттӕ саив кӕныныл. Ӕртӕкомнатон квартирӕтӕ, дыгӕйттӕ ӕмӕ иугай квартирӕтӕ. Конд у аварийный хӕдзӕрттӕ чи уыд, уыдон ардӕм сӕ переселять кӕндзысты. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты сӕрмагонд федералон программӕйы фӕлгӕты. Цӕрӕн хӕдзар дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Нымад у боныхъӕды ивддзинӕдты ныхмӕ фидар ӕмӕ цӕрджытӕ ӕдас. Калоты Дзерассӕ, Дзукъаты Эллада, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.